Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabièrnè ocho di mei. Asina poco poco casi aki otro otro siman nos tin net dos luna den e la mia mia labatipa di coronavirus, no hende sa kiko e ta, no hende sa con e ta sali, con cuanto tempo e ta keda, pero nos tur cu nos honestamente mi ta kere cu tur hende ta buscando con mester soluciona. Kada hende riba nan mes personal, pero tambe gobierno, sector priva, sector sindical, tur hende ta buscando con mester atende cu e asunto aki. Y ayer nos ta tin un programa cu ami ami ta considera supramente nechi, limpi. Ami a trece e señora Nadine Emerenciana. Eigenlijk, eigenlijk mi prome pregunta ta cu si el ke por a sostene e pensamento sindical cu nos tin pa cera temporalmente e mercado. Anto di un manera masha masha elocuente, sabí, bon el a splica, no, tene, mi no ta na fabor di cer'é den prome instancia, mi ta na fabor cu mercado libre por sigui existi, esey ta su pensamento, pasobra e ta bisa mi tin suficiente forsa, suficiente creatividad, suficiente pensamento cu mi por riba un veld di hunga bala, Mi por presenta un producto cu por competi cu cualkier hende, di afo, di paden, etc. Entonces esey tabata su manera di sali di pensa. Di dos el a bisa si, pero si bo no duna mi oportunidad pa mi por bringa riba e riba e veld ey cu e mesun armanan cu e otro ta bringa, no ta husto. Así el a el a splica cu no e gobierno aki, Tur gobierno no a dun'é e oportunidat ei. E di tres el a bisa ora ei, Si bo sa no por yuda nos pa mi mes por haña e instrumentonan pa bringa limpi riba un tereno limpi riba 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 e kompetensia habrí, esta pa mi por bringa riba prijs, kalidat etcetera, anto si mi ta kere mester duna un sierto protekshon temporal tambe, kòrda bon e palabra temporal, pa hasi nos fuerte na Boneiru pa ora habri bèk nos nos hendenan komprondé ku riba nos isla mes tin sierto produkshon ta tuma lugá. Ma e e e manera di e jefrou di kuarenta aña el a bisa ke tin a presentá su mes super. En en bisa en ataká nuende, el a pone su su ponensianan di su estudio, di su eksperensia riba mesa pa nos diskutí. Anto m'a sinti e nesesidat, m'a papia ku Feliciano tambe awe, awe nos ta hasié den nos grupo chikí i nos ta buskando e sistema un tiki mas avansá ku nos por trese mas hende aden. So mi ta tende riba otro medionan di komunikashon ku nan tambe ta diskutiendo, ku nan rason, pero mi ta tene sierto nan mi yam'é zonidonan sin ta tene kuenta kende hóben. Ta manera komo si fuera ku loke nan a pensa den aña 2000, loke nan a pensa den aña 2004, loke nan a pensa den aña 2017 ta esei mester sigui. Ruman, e no ta bai mas asina. Nochi Willem, hopi pensamentu, hopi eksperensia kisas den sierto direkshon, pero su tempu ta kaba. E ta kaba solamente ora e muri, e ta kaba na bida tambe, e ta kaba pasobra e generashon nobo ta pensa otro. Anto bo por keda bisa e generashon nobo ta asina bo tin ku pensa, esei no ta bai mas. Anto e covid aki a mustr'é. Wòt bo tabata skucha ayera. Anto bo sa ki m'a gosta tambe di promé bo duna bo e palabra ku m'a pidi e señora i el a hasié tambe, no wak su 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 komo ta bisa su negoshi. Mi trese pa hasi propaganda pa su negoshi. Korekto. El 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 a hasié nèchi. El a hasié hopi hopi bon. Mi mes a skucha e programa fi kuminsamentu te kabamentu i bo ta mira ke tin su meta. Un meta ke tin pa logra, e ke logr'é, i e ta trahando fuertemente i ta na su lugá pa kualke gobièrnu ku sinta, ya. pa yuda empresarionan lokal. Manera bo mes a bisa poko tempu anochi, na momentu di krisis manera nos ta den awor aki, no ta kumbiní pa sèn sali bai pafó. Ya, ta kumbiní pa e sèn keda drai lokal. Ya, pasobra awor aki ta lokal nos tin ku drai te ora kos por klara. Ya, pasobra awor aki kos no ta klara. Bo mes ta mira, wak CNN, ta den 80.000 hende ta bay muri na Merca caba. Ta bay yegando 80.000. 33 miyon a perde trabou. Corecto. E no ta realisa. No ta realisa ta ki embargo e ko, ki embergadura e kofi ta. Si, so nan por pensa si nos ta pone ke ta yega cerca nos? Si, Si. e ta yega cerca nos. Ni den Segunda Guera Mundial 80.000 hende muri, ruman. Corecto. E kos ta bayendo 80.000. Y. Por sierto ku 47 estado ta habri djadumingu awor. Sí. 47 estado ta bai habri djadumingu awor na Merka. Ke mende un dado momento no mester pensa ku un dado momento mester drai lokal. Sí. Antobra e loke ku Nadine a splika era ta hopi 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 bon. Hopi bon, Hopi sigur bon so. mes mes. Mi a mi a felisit'é tambe den mi programa di deporte ora mi a kaba ke mende ku nos a tin e parti propaganda mi a felisit'é kon el a splika e kon e ta mira e e parti ei. I wak mester tin traba. Mester pone pia pa hende, ya. Laga e hende desaroyá bai. E, e, e ta un punto bon. E punto tambe los for di loke e mes pensamentu, bo a bisa un kos super interesante. Pasobra esei tambe el a bisa, Tin traba na Boneiru. Pakiko? Laga, pakiko? Pakiko nos a gana ke konei? Dikon bo ta laga ami faya pasobra mi tin un bon idea? Dikon bo ta stop mi ku mi idea? Pa despues bisa si bra idea di nochi ta koe loko. Ta koe loko. Laga mi bai kuné, laga mi faya no. Laga mi faya, si no. Si no. Anto mi ta siña ora no. Mi si, mi tambe ta siña ora no. Si, pasobra te un dado momento te kos ni tin no. Abo mi no ta komprondé. Wou, nos, si bo ripará nos nos mes komo empresario nos na Boneiru no ta hopi. No ta hopi ni empresario tin boneriano. Si. Maria ta estranhero. Si. Ya. Ku ta di ya ku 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 no ta Jackie no bo ta bisa No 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 ami no komprende ki bo ta komprende pero awor e tiki ku tin dune e chèns pa e e e e por e por demostra kon e por bai dilanti ku su empresa por mas hende por haña trabou. Pero bo a bisa mas leu un ta tin empresario estranhero ta boneriano ren Boneiru hopi aña. Hopi aña. Ami ta bai mi ta bai hasi kosnan personal pero ora ku Boneiru no ta tin entre nada si nan a bai Kòrsou etcetera pero Boneiru a drai tòg? Si Boneiru a drai. Ku ken el a drai? El a drai ku hende ku bini djafó? No no hende lokal. Awor ta di kon hende djafó ta bin siñ'é kon mester hasi ku. Si si. A te a sobreviví. Nan a drai den tempu ku no ta tin nada na Boneiru. Si si nan a sobreviví. Tende di nan, puntra nan dikon nan a sobreviví. Anto nan sa kuminsá traha. Sí, sí. Awor ta bisa, sí, pero e shon ku ta bende pa pa pampuna òf ta traha pampuna, mi ta kohe bo san famia pasobra esei mi ta mas seker di dje, ku ta bisa mayoria ta tin su kunuku, pampuna ta ku garoshi, trese playa, etcetera, kria tur hende, kria tur yu. Bon. Pero no ta puntr'é awor òf su desendientenan kon nan a drei Boneiru. Nan a bin, no, e kos ku e ta hasi ta kos loko, nos a hasi otro. Nos a hasi otro. Pone blòki ku bashin, ku. Sí, sí, E ta sí. bai tòg. E ta bai, ya, ya. Ni kon no hende bin puntra su desendiente kon bosan a sobreviví. Sí, hombre, un hende ku hopi tira un mondongo afó. Di kon lang bo, bo, bo tata ku ta, ta yu di bayuya, despues di tempu e mester tin su hardware. Ya. Pero promé ke ta tin hardware e no tin nada. No tin nada. No, ta bèrdat. Ya. Pero no hende bin puntra e bieunan na Boneiru kon nan a sobreviví. Straño, no? Oyente bo ta lia. Nochi, bon tardi. Bon tardi. Ami ta ke duna un punto di bista kortiko asina aki. Dal bai. Bo sa kiko te kos ta pasando na Boneiru aki no? Ku hopi di nos bonerianonan a keda di hak den mundu, ke mende den tempu. Hopi di nan no ta sali for Boneiru pa nan wak kon e otro lugánan ta desaroyá. Pasobra kiko a pasa? Sierto hendenan si ku tin nan plannan, ora ku bo tres'é dilanti, nan ta saka pia pa bo. Pero ami ta keda bisa nos bonerianonan mester keda pusha. Maske kiko ku krusa bo dilanti, keda pusha. Pasobra bo mester yega na dje tòg, ai un dia. Pasobra si nos laga enstranheronan keda drenta pa bin hasi kos na Boneiru, un beki nos tur a muri. Nos kultura niun hende na mundu no por kambi'é. Anto esei mi ke pa bonerianonan kuminsá pensa di awe, nos kultura tene nos kultura. Tur ku ke bini, maakt niet uit, pero mester tin un Boneriano na kabes. Nada di kuenti makamba, merikano, chines, no no no, Boneriano. Si bo no ta Boneriano, no por. Dis kai kaf riba Aruba un ratu. Bon, danki. Un punto hopi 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 al caso. M'a tene un m'a tene un otro radio programa ayera cu un ex politico ta bisa cu su dolor ta cu e ta mira cu ta ambtenaarnan a bin dirigi na Bonaire. Ora mi ta sinta scucha mi di pero ta bo mes a trece nan aden? No ta bo san ta nan dos tabata sinta aden. Mi ta bay trece nan den programa tambe. Mi ta bisa nan nomber awor cu mi ta trece nan. No ta bosan mes hacié sin prepara bosan pueblo? Sí, pero awor aki ta ambtenaar e diputado, cu e diputadonan no tin nada di bisa, ta ambtenaar ta bisa. Mi ta mira, no ta abo a trece. Entonces si mi ta peg'é riba e meneer loke e ta bisa ei. Si si bo ta swak, sí. Si bo ta debil, sí. Si bo mester yudansa, sí. Pero no tuma over. Tini mi casá bisa semper. Juffrouw skol. Mi tin problema ku un hende mi siñ'é kon e tin ku atendé skol mas mihó. Pero nunka bisa hala ami un banda pa e sigui. No, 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 esei sigur no. Oyente bo ta ria. Aló, bon tardi. Dal bai. Bon tardi. Este, lokual ku ta pasa ta tin dia nos ta papia tur, ya, nos ta papia, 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 pero ya, mi ta mira ku semper nan mes ta bisa mi ta papia, mi ta programa, mi ta otro kaminda, pero no tin resultado. Pero ya, no ta e papiadó tin ku bin ku e resultado no. E papiadó ta señalá e problemanan, e ta reklamá e problemanan, Sí. anto esei ta e papiadó. E esun ku ta kritiká, e ta mustra e pueblo, e esunnan ku ke goberná ku ta pidi voto, e ta ilustrá e problema. Anto ta esunnan ku ta kana pidi voto, sea ku ta na kurá òf na bar òf na snèk, loke sea, temporada di elekshon ku bandera, loke sea, ku filosofia di partido, ku kolor di partido. Anto ta esunnan ai, e grupo ai, Ora ku ta den gobièrnu, anto ta nan tin ku atendé e kosnan ku ta sali for di e pueblo komo kritika òf esunnan ku ta papia tur ora na radio loke sea di e problemanan ku e pueblo ta biba den, ku e pueblo ta, ya, ku ta kansa e pueblo. Anto ta e hendenan ai, ta nan ta esun responsabel pa bisa yuda e pueblo aki komprendé nan, pasobra tin bia e pueblo aki ke bringa ku mi pasobra ta kritiká partido, ta kontra partido, ya, pero. Ta esunnan ku ta karga responsabel ora ku ke bringa ku e papiadó, ta ku nan bo debe bringa, no ku e papiadó, esun ku ta papia na radio kritiká, pasobra esun ku ta papia na radio kritiká i ta ilustrá e problemanan ku nos tur ta den òf e mes ta den, ta pa yud'é tambe, pero e no ta komprendé, ta esei ta nos problema. Ta p'esei nos a biba den un kolonia, pasobra nos a kere ta e kolonisadó tin ku salba nos en bes di nos salba nos mes. Esei ta nos problema mental ku nos tin. Pasobra e den kolonia bo ta wòrdu eduká pa biba asina, pa pensa den kolonia. Anto ta e problema e nos tin. Anto ta p'esei nos ta bisa ya, sea ku ta programa e nochi òf ta Boy Winklaar òf ta Ivy Seraus òf ta ken ta yama papia reklamá gobièrnu, reklamá diputado, pero e reklama ta bai ta un reklama ku ta nos tur ta den e problema anto ta p'esei ya tin sierto hendenan ta trece reclama dilanti pero si cierto hende ta guli manda pao kere cu e problema ta wordo soluciona ora ta cay pa cielo e solucion ta cay pa cielo pero no ta asina ta e hendenan cu bo ta vota pe cu ta sinta ahi den lanta tur dia bay para dilanti nan porta ora nan ta drenta kantoor ahi den anto bisa nan regla boso asuntonan. Pasobra si nan lag'é pa e makamba bin fi Hulanda bin regl'é, manera nan ta bisa boso nan ta makamba ta yuda makamba den crisis mundial di coronavirus ta yuda Boneiru, pero Hulanda a haña hopi plaka for e fondo Oropeo, fondo Oropeo ta fondo ku tur e paisnan di Oropa di zona euro ta kolektá semper ora tin crisis mundial ku nan ku nan ta yuda otro, anto tur un reserva tambe na tin e fondo monetario mundial. Kaminda ku nan por haña plaka tambe. Anto Hulanda ta haña tur e plaka den e fondo di reserva mundial ku esun di Europa mes ku nan tin. Anto nos tambe komo kolonia di Hulanda ku e plakanan ei ta korespondé na den e situashon ku nos ta awor aki pa yuda nos. Ke men pa un responsabilidat ku Hulanda tin pa. atendé ku e situashonnan pasobra mi ta tende ta fia Kòrsou plaka, Aruba plaka, bo e kondishon, Sint Maarten plaka. E no ta asina. Bèst eilannan e kuetu plaka e belas ta bai kuné anto ta bisa ta yuda. Anto Elvis Shingashu ta bisa danki Dios no ta parti di Hulanda. Ramasito Boy ta bisa danki Dios pa laso direkto. Pero pasobra nan wòrdu eduká pa biba asina. Pero e realidat ta ku nos situashon nos tin ku pensa pa nos propio salida riba e teritorionan aki anto bira e parti ofensivo. Ta nifiká ku ora ku Hulanda komo nos ta kai bai Hulanda ku responsabilidat di Reino, anto e plakanan tambe ta korespondé den e situashon awor aki ku nos tambe tin ku haña un parti di dje. Pero e gobièrnu, e polítiko, e promé minister tin ku hala atenshon di Reino pa bisa e Reino òf e gobièrnu hulandes òf de plastek, loke sea, ku e plakanan tambe un parti di nos mester sa korespondé, anto bo tin ku mand'é riba e kanalnan ku tin ku bai den strukturanan internashonal kaminda e reglanan ta pa e kolonianan aki tambe por haña plaka pa regla pa e ayudansanan den e situashon ekonómiko di krisis mundial ku nos tin te ku ta. Cualkier forma cu ta ke mand'é, pero nos tambe tin e derecho. E no ta ayuda, un ayudo di Hulanda, un derecho e ta. Esei mi ke pa e politiconan comprende. Ta paso Hulanda, nos ta grita nos parti Hulanda, Hulanda ayudo. Ta un derecho e ta, como nos ta den un relacion colonial, anto nos ta forma parti di e botin, anto nos e parti di e botin nos tambe ta un por ciento den, anto esei nos tin cu haya, pero Hulanda a keda cu 2%, anto un eror di Sinterklaas cu de. Anto ta esei ta e problema ku e politiko, ku e gobernantenan, ku e prome minister, anto nan por habri nan boka bisa e gobièrnu hulandes duna nos parti ku ta korespondé pa e isla aki pa e forma ku nos mester pa regla nos asuntunan den e krisis mundial aki. Ta asina mester papia ku e makamba. No por papia ku e makamba di otro manera. Pasobra ku nesesari. Danki. Mi ta kere, mi ta kere. Ricardo pa la, por la goma a si. Si, si, si. Super, por la goma. No, zuiver, zuiver. Wak. Eh, atrobe nos ta bai den detaye tur tur loke ta bisa, pero e tin 100% rason. Nos mester kuminsá realisá kiko nos ta den, den ki relashon nos ta, kon nos relashon a ser pone na e takinan, i nos mester stòp di kere i usa e palabra danki kuma join ku. Un ehèmpel. Danki ku m'a kasa ku Wòti, ta p'esei si mi no si mi si mi no a kasa ku Wòti, m'a kasa ku Feliciano, mi ta pober oe. Ta bèrdat. Si na momento ku m'a kasa ku Wòti konsientemente, Wòti tambe sa ki su responsabilidat ta pa ku mi, tòg? Korekto. Wòti por a bisa, Tene, mi ta kasa ku bo. Sí. Na momento ku el a kasa ku mi, e por bira mas ku ta un fabor Wòti ta hasi ku mi. No. E ta bira ku nos tur tin un deber ku un derecho pa ku otro. Si no, ki sentido tin? No, Feliciano tin un. Bo tin oyente? Vladimir, si. E ta bisa nochi bon dia, mi pasa un lugar aki na Asia. Ok, no, no ta papia? Ok, Vladimir ta bisa, ok. Nochi bon dia, mi pasa hopi lugar aki na Asia, hopi hotel, restaurant enzovoorts enzovoorts. Ma tur hende ta local. Nan ingles ta malu, pero ta nan ta para den restaurant of ta duna tour. Tin di e paisnan aki komo stranhero bo ta haña dos aña di visa di trabou i despues e kompania tin ku buta yu di tera traha. Mi kasá tabata traha na skol, esei bisa tambe, na Indonesia aki nan pa kada no lokal ku bo duna un trabou nan tin ku duna dos lokal trabou. Asina e tabata tin un hulp den klas i un kuriá den kas. Ba, tur kos, Vladimir danki, anto un tiki forsa pa bo tambe ku pèrdida di bo wela. E kos ta asina aki, enton esei si mi ta di akuerdo ku e dos politikonan, mi ta bai purba trese nan aki den, ku bo por bo por bai di akuerdo òf bo por yega un relashon ku otro pais, pero nunka bende di bo. Nunka no bisa tende tuma over. E e problema ku e politikonan a hasi na mi pareser di e tempu e tabata ta dos. Antias no por a sobrevivi pasobra nan nos tin falta di sèn, e por a kuida su mes, ta Kòrsou ta echa baina, tur esei. Bon. Pero si bo bisa bo pueblo pa bo kibra ku e struktura ei pasobra bo mes unu no por. Dios ya ba bisa e pueblo tende, esun ku ta bin, mi tin ku laga e drenta, osea ta mihó ku bo. Korekto. Esei ta un. Di dos, si bo, si bo no regla ku e pais ku bo ta bai namorá di nobo ei, bisa kiko bo ke, ta nifiká ku e ta bai disidí kon mester run. Sí, e ta bai disidí. I loke a pasa na Boneiru. I te esei no sa pasa na Boneiru tò? Esei no sa pasa na Boneiru. Si nos a pasa Boneiru. Nos mester, nos mester, ora los for di ku den programa di radio ku nos ta bay diskutí ku otro of no, nos mester kuminsá bisa te esei tabata nos fout. Nos a hasi dos fout. Pero bo tin un wak tambe no. Nos no tin politiconan di caliber na Boneiru. Nos no tin. Sorry cu mi ta bisa, nos no tin politiconan di caliber na Boneiru na e momentonan aki. Ata mi ta bisa bo Nachi. 100%. Oye bo ta lia. Nachi, bon tardi, con ta bai? Cu bo Oi, si, dale bai. bo invitado. Oi, Yanga. Si, con ta? Bon. Bo ta Nancy rumannan? Bo besa. Sí. Ma bo sa dikon mi a bel djis pa mi duna un aporte di e pensamentu. Un kontribushon, si. Si, un si, bo sa bo motibu ku na Boneiru wak ban kuminsá sali di e punto di bista ku kuantu sèn di belasting ta bai Hulanda for 2010 te Bo awor. no sa, bo no sa. Nan ta duna awe nunka bai. Ok, pero nos ta tin un sifras di 165 pa 170 miyon No, si ta dòler nos ta bai. nos a chupa e fe nos dede, por ta mas, por ta menos. Por ta mas, ami ta kere ta mas, pero anyway, ban keda na esey. Awor foi 2010 te 2020, ta dies aña. Awor, bo ta kere nos, nos, nos mes, mi ta bende un skema, mi ta bia mi papia ku mi yunan, mi sa mi papa, pero bo ta kere Hulanda yuda nos? Hulanda por yuda nos strukturá e budzjèt ku nos ta manda aya, anto e mes ta manda atrobe, anto e ta keda ku gran parti bèk aya nan, paso lokual ku nos ta haña bèk ta segun mi ta kuarenta no? Sí. Kuarenta, anto den kuarenta bo tin ku bo tin ku partié tambe. Sí. Pero boy, bo sa, bo sa boy dikon mi no ke drenta e diskushon no pa stroba bo, wak. Sí. Tin, tin dos kos masha interesante ku a pasa den e struktura. Nunka ami skohe pa bes. Mi, mi no ta di akuerdo ku a skohe pa laso direkto den e forma ku el a wòrdu hasí. Pero mi no skohe pa bes. Despues nan hinka mi den bes. Nan a bisa mi, Tene, e sèn ku bo ta haña bo por us'é bo so, bo tin ku us'é pa huntu ku Stasia ku Seiba. Ku tur amor pa nan. Pero dia ku nos a kibra Antias, A palabrá ku kada isla ta hasi su kos ku Hulanda. Awor ta dikon di ripiente na Boneiru, ora ku nos hasi nos kos na Boneiru, nos no por hasié nos so, pasobra nos mester tene kuenta ku Saba ku Statia. Mi, mi, mi ta, dus esei mi ke. Dus, en bes di bai den diskushon, ban bèk den e rais di e problema. Sí, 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 e inisio di e problema. E rais di e problema. Ora ba kibra Antias bo a bisa tende, seis pais, seis isla huntu no ta funciona, cu mi ta di acuerdo of no mi ta laga un banda, anto p'esey nos cada un ta bay haci nos cos cu Hulanda. Pero awor ta bola resulta cu ta asina, nan a bola gaña nos. Ok, mi ta bay, mi ta bay lansa un, mi ta bay sende un mecha no, hopi gemeente ke pa bula henter e koki, scucha bon. Reparacion. Sí, mi sa di reparacion. Mi sa di ki bo ta papia. Ok, esey nos tur isla tin cu pidi Hulanda como colonia wega caba. Sí, pero si Danki nochi. mi mi ta stop, mi ta stop di bay cont mi ta mi ta contra di bo, pero ta un proceso largo, bo sa tambe. Sí, e Ami cu bo tin ta cu largo, come pero awe. ey, sí, pero eynan nos tin derecho riba dje. Sí. Mi no a stop di esei, mi no ta discuti esei, pero nos tin cu come awe. Sí. Pero einan mi ta. Ke mi a pens'é. Sí, mi ta comprende. Reparacion mi ta comprende. Sí. Bon, bon. Sí. Ma, tur, tur, tur filosofia, na mi a mensina ki filosofia positivo mi ta di acuerdo cu ne. Cu nos tin cu haña nos autodeterminacion, sí. Si nos tin cu bisa reparacion bek, ba abusa di nos pais, Gana tur sèn, bo tin ku duna nos sèn bèk? Sí. Pero ta prosesonan masha, masha largu. Nos ta den un situashon awor aki. Kon nos ta atendé? Kon mi ta bisa ku wòti mañan ku Dios ke tende? No tin benta mas di evenemento. A pone un stòp. Ku no ta duna evenemento mas di kuarenta hende. Bo ta sinta ku bo sinkuenta stul of bo mil stul of bo kuarenta stul, bo kuarenta mesa. Ki mi tin ku bisa wòt? E tin ku kambia su negoshi? Si, mi por bisa e tende kambia bo negoshi. Pero tanten ke no kambia su negoshi, ken ta yud'é pa pasa e periodo ei? Ya. Bo sa kon splika awe prome ke ayudante bai, prome sa splika awe ku nos no tin politikonan di kaliber. Si bo skucha e ultimo konferensha di prensa, ora señor Singashu, no mi ke ataka señor Singashu, but a bisa asina aki, nos a keda ketu pasobra nos ke stroba EBT. Sua. Mi di bo sa, mi di Chio paga e radio. Un polítiko ta bisa el a keda ketu pasobra nos ke sobra EBT. Oyente bo ta lia. Hopi fuerte. Oyente bo ta lia. Oyente bo ta lia. Nochi Walter Feliciano. Nochi weta aki na Boneiru no mi ke p'e pueblo aki por komprende no sorry ami ta pidi e tres deputadonan sorry Pasobra Ibis Roos a vota kontra nan partido, kòrda bon, nan ta pone un bomba sinta. Mi no ta gaña boso, ta e kos ki ta pasa na Boneiru. Ora ku un hende yama, anto ku nan sa ku e hende ta di nan partido, anto ki nan ta hasi? Nan ta bis'é, nan ta mand'é Ma manera Jurek Marchena bisa, manera bali pimpon, di kada biaha e ta mand'é den skina aki, mand'é den skina aki, mand'é den skina aki, mand'é den skina aki. Nandin tambe a bisa esai. Ta algu nan duru, mi no ta gaña, mira kon Enen aki ta ku ta kon nan ta bai sera strop di Nandin ki. Pero mi ta bisa nan, Nandin nan por hasié. Nan por kumpra e reverse motor. Nan por hasiele. Pero kiko ta pasa? Nan ta pidi e gobièrnu, sorry, pasobra nan ta bisa ku bo ta kritiká e gobièrnu. Ora bo nan ta, nan ta pidi e gobièrnu duna mi un vergunning Pa mi refiná e awa ku mi mes plaka. Nan ta pidi, si akaso, si ku bo no ke pa mi yuda e pueblo, paso mi ti kora bon, gobièrnu no ta yuda, yuda e konikieronan. En ta duna nan e awa por nada. Nan di nan tampoco no por bay duna e awa por nada, pasobra e awa nan tin cu refine. Nan tin cu inverti mas di 100,000 dollar pa e reverse motor ey. Anto kico ta pasa pa e motibo ki awo mi ta bisa no? Tende, pueblo, tende, ku no kiero nan. Si akaso no, awor aki un mucha homber no, for di mainta e poba paga su sèn, el a bisa mi awor ei, el a paga su sèn tempu aña e awa. Bosonan ta haña pueblo ta un abuso, anto nos tin tres diputado ku por para e kos aki. Ko serio, mi no ta gaña. Si ku mi ta gaña no laga un de e deputadonan yama. Ko si laga un yama awor aki bisa no ta berdad. Ko si hopi hende mester di awa pero kiko ta pasa nan a bisa ku bo no bo no tin mag di bay bende awe. Awa ta dikon? Kiko ta e problema? Ata mi ke yuda e pueblo, lokual ku mi mes tabata kere hasi. Dikon mi ta puntra e despensa? Mi ta respetá bosonan tres, pero bisa mi, dikon e yu di Boneiru no tin mag? Dikon e tin mag di hasi lokual ku e por hasi, e por yuda e pueblo? Ta kiko e pueblo aki por hasi bosonan? Dikon bosonan ta duna e oportunidat pa bo por desaroyá, yuda bosonan mes? Ta algu nan tristu, anto nan ta usa e empleadonan di gobièrnu komo bomba. As mi ta bisa nan ta usa komo Landfill, Ko serio mi ta gaña bo pasobra nan ta bisa ora ku tal tal hende yama boykotié. No, bis'é e kos ta kiko nan ta hunga ku bo sintimentu. Ato hendenan ku tin kapasidat ku por hasi trabou. E ko ki ta duel mi pasobra nan ta daña. Mi no ta gaña, mi nan ta daña e e empleadonan aki stroba nan di haci nan trabou. Nochi, pueblo, bosonan lanta riba, mira bon, e cos aki ta tristo, mira con nan ta haci cu Nadine, anto wak Jurek, Marchena ta un mucha cu mi conoce bon. E mucha ku a un oportunidat, el a demostrá ku e ta kontentu. Bo ta mira tambe, tantu den praktijk komo tur kos kon el a kambia su bida kompletamente. E kosnan aki ta duel mi pasobra mi a puntra dikon bosonan ta kontra di un pueblo ku a pone bosonan na mando. Nochi danki, mi ta duna chèns na otro. Yama oki, mi ke pa un di e deputadonan yama, por fabor. Ok, danki na señor Ibis Roos mas ku klaro pa su parti di su opinion. Su opinion tambe ta konta den trae notisia mas ku klaro. Un kos pa bisa bo Ibi, ya, Nadine su proyekto ta nèchi, Nadine su proyekto ta bon, anto bra nos tin ku sinta mira awor aki wak kiko e gobièrnu aktual, ya, ta bai hasi ku e bon proyekto ku el a bin kuné pa nan mes produsí nan awa, ya, i asina evitá di tin hopi gastu, ke men di gastunan ekstremadamente karo kaminda ku un dado momento si nan mes produsí nan awa ta hopi bon pa e kunukeronan aki. Mas ku klaro ku ta tin un chicken farm ta drei pa ratu kaba, ya, ta un produkshon lokal i mester bisa nan a hasi un invershon, mi mester kòrda, mi ta kere sa ta dos aña pasá, di ochoshen mil dòler den un super moderno di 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 farm Kouchi, no? di kouchi, ya. Super super moderno, si. Nos a bai na. Amigo defunto Nilko di. Si, korekto. Ke men di yampa bo sa ku n ta wega, n ta dòs plaka. No, no. Anto nos ke mira ta ta kuenta esunnan ku ta ninga un bar di momento pa e nan aki sigui modernisá nan sistema nochi. Mi por bisa e e abo bisa sinta warda no. Sinta warda no. Nos mester ta aktivo. Mi mi ta representá trahadó, ku ta shete trahadó e tin, e nan ta den bònt etcetera, pero nan gaat niet om. Ta bai bo ta bònt, bo ta representá felisidat di trahadó. Si nan ta den bònt òf no, mi ta mi ta huz'é huzga e hende. Bisa bo ta den bònt terwijl muri numa. No. E e ta e ta pa tur hende. P'esei mi ta usi bo. Dus Adin i otronan sa I por sa ku lo mi keda grita unda ku mi ta. No no ta laga mi drumi wak. Ke men Elvis por sa, Nina por sa, James por sa ku nos ta pone den reunionnan ofisial bisa kon bosan ta sigui protehá e negoshinan lokal. Tur hende por sa. Otro siman nos lo bini ku nan tiki mas den detaye. Nos no ta stòp. Nan gusta nos of nan laga e gusta nos. Nan bisa nos no biba, no ta no ta djaki bo ta ta interesa mi nada. Ami ta loke ta interesa mi ta ku mi prohimo ta biba dushi. Meskos ku ami ama traha duru ku mi ta biba normal, bo tambe ta biba normal, mi ke pa mi prohimo tambe biba normal. Korekto, esei ta bèrdat. Punto. Punto, esei ta Mi bèrdat. ta interesa ta ku bo gusta mi of no, no ta interesa mi ku mi kabei ta kòrá of mi kabei ta pretu, no ta interesa mi. Wak, si si bo no ta keda skerpi riba kualke gobièrnu, por ta otro tambe ku ta sinta, un dado momento e e e nan tambe ta drumi. Sí. Ya, anto bra ta e ora bo ta tene nan sker ora bo ta skerpi riba nan, nan tambe ta, bo sa kon? Sí. E nan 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 tin bista pa nos, nos no hasi tal, evaluá koki pa mi. Korekto. Komprende? I loke mi a bisa. E conferencia di prensa cu tin ultimo ora señor Shingashoa cuminsa papia cu e nos a keda keto pasobra papia a pasa bo di como estan como gobierno ora la bin aki nan bo ta keto asina ey pasobra bo a puntra mas sigui Awor lo splica awor lo splica si pa nos laga EBT traha ban serio ruman ta bo ta gobierno ta bo tin un sali bisa negocio aki mi tambe ta forma parti di e body anto mi tambe EBT ta di dje nos ta duna hasi di nos tambe. Mi ta bay maleu cu mi a bisa un bia caba. Gobierno tin cu dirigi e pais aki. Punto. Te ta scoge pa dirigi e pais. Mi ta respeta y mi ta acepta cu gobierno no ta dirigie sin conseho di hendenan cu sa. Corecto. Sí, sí. Esey no so tin dus discusion. No bolte. No bolte, no, no. No bolte bisa mi ta para un banda anto laga hendenan cu sa. No. Bo tin cu bisa, tende, mi conseho cu mi a haña, mi no por habri restaurant awor aki, como gobierno mi ta tuma e conseho ey y mi ta ehecut'e. Of mi ta bisa, no, mi no ta di acuerdo cu e conseho ey, mi ta habi'e mitar. Pero no bin sconde tres di loke No, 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 no. Nan ta den front line, anto abo mes cu ta gobierno ta No, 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 no. back side. Oye, bo ta lia. Nochi bon tardi cu Arthur Shirley. Abri, Arthur, ku ta? Mi ta òf mi ta su ruman? Sí, sí, no ta nada. Tur dos ta kuminsá ku Meneer. Kon bai? Nochi, tin biaha ta bon pa tende un otro tipo di notisia, no? Mi no sa ku bo konosé dòkter Martina, e ta un guy ku a nase na Aruba. i e ta médiko parti holístiko i el a trese awe mi a lesa òf mi a tende ku e ta papia ku henter e kos di lockdown ei ta e problema di mas grandi i ku e kos ei no tin ningun solushon i tur e kosnan den grupo chikitu esei ta plama e vírus mas tantu. Anto e ta bisa nos kurpa no tin miedu di niun vírus, niun bakteria pasobra e kurpa mes ta kombatí nan. I ku lo ta bon, i el a bisa tambe ku tur e bakunanan ku nos ta haña òf e inyeksinan ta traha dor di sèl di kachó. Anto kachó ta e bestia ku ta tur kachó tin coronavirus den nan kurpa. Anto ku si bo tende e meneer ei lo ta bon si bo bèl'e kalke. Dòkter Martine ta di Ruba? El a nase na Ruba. E ta traha na Merka. Unda e ta traha? Na Merka. Ah, na Merka, oke. Si. E tabata na Hulanda tambe i e ta dòkter holístiko i el a na hopi publikashon ku el a bini kuné ku nan a a sensur'é, nan a kit'é for riba Facebook, for riba YouTube, tur su kosnan. Ta lógiko. Anto nan lanta su mes web, anto e tin un kos ku bo por bai riba dje. I e ta e ta bisa tambe ku tur e hendenan ku ta bai den ventila ventilation ei ta pasobra na Merka por ehèmpel tantu pashènt ku bo haña bo ta bo ta haña sèn. Anto si bo bai ventilá si bo ta haña sèn. Anto kiko ta pasa? E sifranan ku nan ta duna e ta bisa tambe no konfia ningun sifra pasobra nan ta bisa bo tantu por shent di di ventilatie a muri pero ta fake news nan ta pasobra e kantidat ta muchu mas haltu. Sigur sigur. Pues lo ta bon pa nos tende e otro banda di medaya tambe ku e manera ki ta tres dilanti. Mi a keda masha impreshoná ku lawament di man, distansia sosial. Bo tin un website? Mi ta mi ta mi ta mand'é pa bo nochi. Sí, of sí. No ta no ta interesante pa bo bin den trae noticia tambe Arturo. No, e ta bin, e ta bin trae. No, ami ku Arturo ta, ami ku Arturo ta planeando kos. Ma ami a purba di, bo ta kòrda nos a papia di skol di debate un nos Sí, hasié? sí. Ok, ami ku Feliciano papia wei kon nos por hasié di un manera mas efisiente, ku uso tékniko. Pasobra nos tambe purba otro siman. Kisas, ora si nan hasi promé e promé, nan bisa e promé tèst ku ta bai pa mas hende papia ku ta ami so ta papia ku otro hende ta papia durante nan opinion. Dus e ta bin. Ma bisa bo, te un tiki pasenshi. Lo ta bon pa tuma kontakto por ehèmpel ku dòkter Rudolf de Wit, ku Martina. E dòkternan ei so ta hendenan, laga nos bisa di alternativa, ku tin otro vishon, otro bista riba henter e sistema di médiko. Sigur, sigur. I bo sa un tres siman pasá mi a tende dòkter Hermelijn papia tokante di hende mester usa mas lamunchi, no? Sí. Anto mi a lesa bes kos ku bo tambe sa ku na Italia i na Alemania ta tin dòkternan ku a bisa hendenan ku ta bai riba ICE, intensive care, tur aña kohamen di sanger den nan pulmon. Anto tempu ku nos ta mucha rònt Bonaire tin palu di lamunchi i ora bo kome lamunchi Bo mayornan ta bisa bo, mi yu. Bo sanger ta bira delegá. Ta juist. Awor, awor ki tur hende ta na Hulanda. Alkalino. Si, awor tur hende na Hulanda ta haya bloedverdunners. Si. No, bo tin rason. Bo ta siña bo su. Tende, bo, loke bo, bo, bo bishi ku hende ku masha interesante. E malesa di Europa ta otro malesa for e Caribe. Si. E manera di kura tambe ta otro. Si. E manera ku China ta praktiká medisina ta otro. Pero kiko nos, nos sistema oksidental a hasi, imponé riba nos? Tabata religion mester ta asina, enseñansa mester ta asina, kuido médiko mester ta asina. Nan nan a sera nos for di tur e kosnan, nan a yama nan ku ku ta tabata alternativa, tos? Ta asina nan hasi, tos? Pa nan dominá nos, tos? Sí, awor ke men si si te siman pasá Tur hende tabata kontra ku na Rincon ene na selebrá di Rincon bòshá riba otro. Ke bèn di awor ke nos tende ku dòkter Martino ta bisa ku e no ta tin ningun efekto. Bo, ke otro. Ayer Yves Cooper a hasi un kos masha interesante. E di ku Yves, dòkter Yves, mi no ta komprendé. Dòkter Yves Hasenbloed? Si, e di, tende, boso tin toke de keda di nuebe or pa seis or i meinta. Ya. Anto den dia tur hende por move na Kòrsou. Bo ta krea sekermente e impreshon ku anochi e malesa ta plama su mes mas hopi, pasobra bo tin ku trene keda kas. Kas. Ya, ya. Awor, ta un pensamentu hopi lógiko ke ta hasi. Anto Gerstenbluth ta kontest'é tambe na un manera mi haña hopi diplomátiko. E ta bisa, Un prinsipio bo tin rason. No ta asina ku anochi e malesa ta plama mas ku den dia, ta p'esei tin toke de keda. El a bisa, Anochi hende ta mas tendensiá pa bai bar, pa bai balia. Dus nan ta mas tendensiá. Meinta ora bo abo sali, bo ta sali kumpra bo kos bai kas. Bo ta sinta para na bar etcetera. Pero anochi si ora bo sali ta divershon bo ta buska. Bo ta bai bo ta bai Pachi of bo ta bai Campo Alegre, na Kòrsou mi ta papia. Of bo ta bai un bar of bo ta bai un kaminda nan ta balia. E tendensia di sinta huntu ta bira mas grandi anochi of na stek mes. Nan sinta pone un mesa di dominó pa nos sinta hunga dominó. Pero e tendensia di Cooper tabata zuiver. Dus aki fo ta parse komo si fuera anochi e virus ta plama, anto den dia no. Ya, ya. E tendensia ta ku anochi tur pushi ta pretu. Pa pió. Pero Arthur su punto ta bon. Bini na bek riba e punto di Arthur tòg mi ta ñe tòg bálido. Sí, bálido, bálido, bálido. E punto ta ku e teorianan ta asina hopi, hopi mes. Hopi teoria tin ta kiko e coronavirus aki ta. Pero un dado momento anochi kon bini laga bisa por ehempel a tarda hopi ya prome ku un dado momento bo ta haña bo ku un bakuna. Masha ke men di un bakuna bo ta sa ke job mañan pero awor aki nan a kuminsá test un par di remedio of bakuna ku nan a traha, nan a kuminsá test nan sin ku e periodo kaminda ku bo ta tuma e parti kaminda ku bo ta test riba bestia promé, despues test riba hende. Dor ku tin tantu hende ta muri di e covid diesnuebe, nan a kuminsá test nan dirèkt riba hende awor aki. Ya, si bo ta, ya, nan a bisa tambe, no tin, no tin tempu mas pa sigui test riba bestia. Nan ta test direct riba hende awor ki direct. Si, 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 si. Direct nan test riba hende awor. Sigur, sigur. Ya. Betty ta na lia? Betty, bo ta ei? Papiao. Papiao, Betty. Bon tardi, Nochi. Bon tardi, Watty. Kon ta bai? Bon tardi, Betty. Bai. Bon tardi. Bo bunita na Rosy. Bo keda flamingo, flamingo. Si, bon baloi. Ato ami wo. Nos vamos? Tu na Ah, pali bo tambe koko. masha bunita. Ami ta pali koko. Me mira bo riba Pali koko mi ta. Me, no, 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 me mira bo ku bo cosa na pantaya grandi no chi. Hopi bunita e pantaya si bo. Ah, mi ta apreciado. Dal bai. Isa puta Ta Betty. bunita, Tra- Trae bo tio juffrouw Tene un ki dia. nochi. Si, tene, mi ke papia di Dòkter Ben Oliana, so no papia di Anthony Dòkter Ben Martina, Oliana? mi ke bini Dòkter Ben Oliana na Bonaire Holding Maatschappij di Ok, Intrema. hisa buta, Ah, hisa buta. hisa buta. Ma tende un No, papia si bo tene kos. mi ki no, nos a papia di coronavirus, no papia di ko, pero tin un virus mas poderoso den Bonaire Tranquilo. Holding Maatschappij Bo ta, ei. bo ta ansha bo Es, sa? Papia no, no. no, un ta ansha. Los a Un bay. ta ansha no. Paso mi no ta tene nada den media. Ben Escucha. a saca un carta no nochi, Ben a saca Mi un carta conoce la tu cos, mand'é Betty. pa. Bo no. Bisa loke bo tin cu Ok. bisa, mi ta contesta un be. Ok. Tur Mi cos mi ta mi pregunta ta. conoce. Bo conoce masha bon, mi ta tur ora mi ta sali Ok. pa pa papia, mi conoce tur cos, mi ta ward e momento apropia pa tur hende bin papia. Sí, pero nos mes laga muri sí, pasobra nos Nunca laga en su muri e bida, hendenan. nunca en su bida. Tende? Nochi pa pueblo di Boneiru shonan tende tin un kos hopi grandi den Boneiru Holden Maatschappij den tur su NV nan kuminsá e Fundashon Wijk Nomo Boneiru sigui na Selibon bai aki Telbo Gilbert de Brey a biba na Kòrsou Oil Trading Gate ku tur e konai anto e konai e virusnan ku mester trata ora no papia trata wara awa e kompania privá nan shonan Cantante trata warda awa so ta djei paso cu nan buta rembak e awa cay pero e por sali drenta den e sac cu nan shonamo so ke ta pober anto nos por wanta riba Hulanda eso noventa milyard boso tene de lastre kico Elvis sino shu mes di no anto Elvis tabata bluff na boso radio cu mi a mira riba pantaya grandi na youtube aki E pober taxistanan na haña sen pasobra bo a bluff no. Taxista ta pega pega ku bo Elvis, pega pega ku bo James Kroon. Ta kon tin manera un kuater taxista, un sinku, un sei ku tin entrada ni paga awa ni paga lus. Ta unda nos ta bai. Pero nochi keda wanta e kopa mi di Ben Oliana so mi a pio ku pitbull. Ora mi kue tene. Tene nos ta tene, aso nos mester limpia nos NV-nan, nos tin ku yama pa functioneren gesprek, ta dikon tal hende ta sinta pa años ei, tal hende pa aña se por e e e berputting wanta e koe berputting, no, nos tin pul'é pa kos drecha pa awa, trata warda awa. Anto tin un otro asuntu mas, uno mas de yòn ku te bende kas aki riba pa bai airport, un ta tin un ta tin un open solicitatie. Ta tin open solicitatie nochi un homber ta pió cu ek vertrek ta wordo yama pa Jos Hille. Jos Hille su seis luna di contract ta wordo verleng den silencio ki dia e ta na Old Trade Gate aya pa una man bini na nan tende tin yu di Aubrey Sealy nan aki cu Arthur a caba e papia Francis nan tin señor Yanga. Nan no ta sirbi pa bai boy hala di Jos, Jos pasa e experiencia anto nan keda como Boneriano, esey yama Boneriano na cabes pero semper no tin e den pia tene pa compinchi nan cana 30. Elvis cu James e proximo eleccion boso ta fo. Un danki, feliz weekend Danki y Betty. Ben Oleana, Betty ta tur tur cu bo. Trankilo. No si otro señora na lista. Señora cu a yama mi. E ta bay yama? Señora please yama mi bek awor esaki ta importante. Mi ke bisa Betty esaki. Masha simpel. Tur loke Betty ta bisa nos ta na altura di dje. Pero nos na Boneiru tin un problema chikitu. Something is cooking? Cos ta cushina? No, nos ta reacciona ora cu pasa. Loke Ben a haci awor aki, Ben a anticipa un. Unda? Te ariba? Si? Señora, no si bo ta na lia? Señora ta na lia? Ki mi ta, mi ta bisa aki? Señora, no si bo ta na lia? Si, bon tardi. Ok, danki, danki señora, si bo na lia. Si. Papia bo. Anochi mi, mi, ya, mi ta scuchando bo programanan casi frecuentemente tur atardi aki na Hulanda. Anto Mi tin dos pregunta pasobra mi a keda tur konfundí. Mi no sa ku nochi por aklará mi ku Mi nan ta mi òf ta kòrtá ora. Bo papia un tiki mas duru, di aki ami ta hasi fouta ku mi ta tende bo. Ya, dal bai. Ok, mi Ah, tin awor si, dos awor si. pregunta. Danki, Mi tin señora. dos pregunta. Mi tin dos pregunta. Mi ta spera ku nochi por kontestá mi òf kalke un oyente. Si. Ok, e ta mi ta bai formulá algu promé ku mi hasi e preguntanan. Bes eilanden ta e tres islanan Boneiru, Sint Eustatia i Saba, korekto? Korekto, korekto. Sí, oke. Sint Eustatia tabata tin luchadornan ku a lucha pa kontra di e statuto. Korekto. Sí. Di den personanan di Clive van Putten i Charles Woodley, diferente momentonan a bini na Boneiru, trese seminarionan i Korekto. semi manifestacion. Hopi Ma cos, comprende hopi cos. tambe Mi cu tambe ta Charles parti di nan, sigur sigur. Ma comprende cu Clive van Putten a manda Hulanda dilanti di corte pa e asunto ey. Pero kico a para di dje? Esey ta un di e preguntanan. Anto Sint Eustatius, el a haya su libertad pa nan bolbe Tin elekshon ku nan por vota bek? Pasobra mi ta tur bruá den e asuntunan ei. Dios nochi por a aklará mi ku nan. Para na radio mesora mi ta kontestá bo. Esun ku esun di di delaste ei di haya libertat bek? No. Tin un No? tin un pensamentu ku ke mester habié na sèptèmber awor ku ta bai laga tene bon ku mi ta bisa bo laga nan skohe Eilandstraat pero ainda no bestuurscollege. Oh. Ok, si e ta uno ku dos ku a bibi ser un tiki mas stret, no. E di dos, e kasonan den korte. Nos a sigui e kasonan den korte Mashel Jaseca huntu ku nos amigu, mi ta kòrda su nòmber awor, ku ta un abogado ku ta yuda Clyde, Clyde van Putten. Nos ta bai pick e up bek. Pero e kaso, tin un kaso den korte pendiente. E promé kasonan nan a pèrdè, bo e sa, pero e kaso mes mas grandi Cu si Hulanda por a kita e e democracia fe nan no ta cla ainda. Ok, ke men tin un speransa anto. Si, bon, si, tin e caso ta pendiente, si. Ok, danki pa e informacion. Esey ta tin mi un tiki confundi. Ok. Anto sigui cu e bon programa paso nos tur ta siña. Mi ta aprecia. Danki señora. Danki. Señora Want danki. tin cos ta cay feo. E cos cu Betty ta bisa tambe mi sa ki ta cayente. Hopi cayente. Mi ta. Mi ta bisa mi ta diaseca, mi ta amigo di Ben, etcetera, pero mi sa ke ta cayente. Pero kiko e cos ta eigenlijk? No, e cos ta cu Ben a manda un carta pa Knops bisa tene henter e manera cu nan ta atende cu holding, cu NV nan telbo, etcetera, mester mester un revision nobo. Pero Ma ma yama Ben, ora Ben a saca e carta, ma yama Ben, En dado momento ken a hinca Ben den e holding? E E gobierno gobierno, actual? si, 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 pa pa e pa e drecha cos. Pero awor dikon e ta tuma kontakto ku Knops? Dikon e ta tuma kontakto dirèkt ku e gobièrnu mes? Oke, bon pregunta. Dus ora ku el a saka e karta, mi a yam'é, mi di, Ben, bo ta bin radio? Di ku mi, No, mi no ta haña ku awor mi tin bin karta, mi tin ku laga e kos laga mi mes asina kushi paden. Wak kon mi mi doño e trabou, dus esun ku ta dun'é e trabou ta pensa. Entretanto e doño e trabou a manda un karta pa Knops bisa ku nan ta distansiá for di loke Ben a bisa. Dus bo tin un diskushon. Kon e ta bai kaba mi no sa ainda. Pero mi ta. Bo tin, bo ta den un konflikto ku Di dos hende, si. Di dos, no? Si. Ke men, awe ta ocho i mei? Awe ta ocho. Awe tin un reunion krusial entre AVA, AVA ta nifiká doño di bo holding, i Ben. Dus despues di awe mi ta sinti mi liber, esei ta pa Betty, mi ta sinti mi liber pero mi por papia. Pasobra mi no sa, mi sa AVA a kita Ben fi trabou, AVA a bai di akuerdo ku Ben ta hasiendo e trabou korekto, AVA a palabrá ku Ben kon ta sigui, kon ta sigui pasobra e punto ta ku mester limpia e NV-nan. Anto dikon mi ta bis'é ku asina forsa? Pasobra na 99 ora mi a drenta den gobièrnu huntu ku UPB, e trabou ku mi tabatin tabata ta drecha NV-nan. Anto un dje NV-nan ku ku mi mes a pega kuné ta, por sierto ta Ben mes, Selibon. Pero ta tin NV-nan ku ta pió. Telbo tabata tin un meneer ku yama, no, nòmber no ta importante. Tabatin un meneer ku a bin ku un papel. Diesnuebe miyon di dòler bou di tera den un di kabel di kober, koper. Te awe nan ta bou di tera. Telbo e tempu ei. Nos a tin web ku despues a sali na kla ku dies miyon no e no sa unda e ta. Ki mi ke bisa? Mi ke bisa e stret bo ta wende komprendé na Kòrsou ta pasa mesun ko. Politiko a traha NV. Pa skonde kon nan ta hòrta sèn di e pueblo. Asina bruto mi ta bis'é. Nan, pasobra si e meneer ei tabata ámtenar den gobièrnu, nunka su bida e por gana tantu sèn. Na Kòrsou bo ta haña tin diputa, direktor ta gana un miyon pa aña. Korekto. Un miyon pa aña. Sí, sí, sí. Na, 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 na den, komo si nan tabata ámtenar nunka. Ya, e ta gana. Si gobièrnu aktual ta pensa. Di trese e NV nan bou di dje pa bai paga family and friends, nan lo tin, te ora Dios duna mi bida i salou, un oponente fuerte kontra dje. Un NV bo ta trah'é pa dos motibu, dor ku gobierno no tin sèn, e ta haña sèn pa e por traha, dus ora duna abo ku mi servisio bon na un prijs barata, Kon bo ta kere dikon awe Hulanda ta baha bintisinku dòler for di internet? Pasobra e internet na Boneiru ta karísimo, anto malu. Dos. Di dos, si bo ta hinka hende den NV, ta nifiká ku e trahadó tin un mihó bida. Pasobra den ámtenar bo por a dun'é e mihó bida. Chili a demostrá ku e e trahadó ku tabata den gobièrnu ora ku el a bai el a bai den NV el a pèrdè sesenta por siento di su kondishonnan di trabou. Dus ku e diskushon ku Ben a start pa limpia NV tur hende por sa Pa radio mi ta siguié djaseka i mi ta kere ku mester tresé mas lihe posibel na klaridat kiko gobièrnu ke i pakiko Ben a manda e karta ei pa Knops. Awor politikamente nan por bisa tin ta nombrá bo dus mi ta kita bo. Por, pero e ora ei bo no a solushoná e problema si. Dus Betty por sa ku e no a drumi. E informashonnan nos ta. Mente awe tin reunion ku AFA tin awe. Awe, si el a kaba kaba mi no sa, pero awe mester ta tin reunion ku AFA. Un oyente ta puntra bo kon a para ku señor Dòkter Lina. Bo no tene nada mester. Ta un dje, ta un dje diskushonnan to. Ben a drenta, Ben a bisa el a, unda bisa? Drenta investiga, investiga Bon Lab i hendenan ka bai investiga Bon Lab a pone Dòkter Lina riba non aktief sin kita su sèn pa investiga. Nos mester warda no. Tin un otro mas. Tin OTB ke Dubai, 348 mil dòler. Ku a wòrdu pagá, tin un investigashon. Tambe nos ta ta tende e ta ketu pa nan, no pa prensa. Awor ami ta e prensa ku ta kore bisa ku diko hasié mañan, gather, akumulá, akumulá pensamentu, ora mi sali anoni e wes. Por ultimo, Charles Cooper, e parti ke ta reklamá over di e asuntu di e porsentahe ku nan a pone riba gasolin, rason? 100%. Claro cu a bis'é dja rason, y hopi hende no a lant'é den Venezuela, el a bisa e palabra asina aki. Ora cu nan gana cen, ta pa nan. Ora nan perde cen, mester socialisa. Te djaluna cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.